Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tamassi tikilluaritsi. Maannakkut ullumikkut Ilulissani, Ilulissat Timersortarfiani assammik arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnerit unamminerisa 14-issaat ingerlanneqalerpoq. Tassanilu unammisassapput GSS Nuumminngaanneersoq kiisalu Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Kaassassuup arsartorissavai Mari Bertelsen, Frederikke Josefsen, Uiloq Bertelsen, Sikkersoq Jensen, Arnaq Kreutzmann, Heidi Kreutzmann, Sørine Martinsen, Christine Lyberth, Aka Larsen, René Nielsen, Randi Larsen, Kelly Bertelsen sungiusaasoralugu, Malinngiaq Bertelsen ikiortigalugu Jakob Bertelsen. GSS-ikkut arsartorissavaat Lene Christoffersen, Naja Lyberth, Andrea Carlsen, Anja Heilmann, Arnannguaq Stenholt, Pilunnguaq Broberg, Ulla Kleist, Lykke Frank Hansen, Panu P. Grønvold, Nivi Bertelsen, Nini Mølgaard, Sofia Maria Lyberth, Louise Broberg Nielsen, sungiusaasoralugu Kim O. Petersen, ikiortigalugit Martha Platou kiisalu Nukannguaq Platou. Nuno, ukua Kaassassukkut aappassaat unammilerput. Taakkua qullasissumik inissinniarsarissagunik GSS-imut ajugaasariaqarput pissutigalugu ippassaq Nuummut unamminerminni ajorsarnikuugamik. Tassa Kaassassukkut aamma tikinneq utoqqanikuupput tallimanngormat tikittussaagaluarlutik ippassaattaaq marluk eqqaani tikipput. Taamaallutik aamma immaqa naatsorsuutigisaminninngaanniit puullaaqillutillu angalanikuullutillu. Tassa arsarnerat tamakkuninnga tunngaveqariaannaavoq. Taamaattumik ullumikkut qasuersaareersimallutik unamminissaat pissanganarpoq qanoq inississanersoq. Kisianni aamma GSS-ikkut ukua arsarluartaqisut. Soorlu maannakkut qanoq ileriagassaarpiarneq ajorpoq. Unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaasimasoq isertitseqqaartuuvoq Panu Grønvold. Tassa ilumoorputit GSS-ikkut soorlu ippassaq aamma eqqartugaatsiaripput qanoq Kalaallit Nunaata sineriaani illoqarfinni allani assammik arsartartuni sanilliullugit qanoq nikinganerutigisumik assammik arsartartut tassani pitsaassutsimi qaffasinnerungaatsiartumik arsartariaaseqarlutik takutitsisarmata. Tassa aaqqissuussaalluaqqinnaartumik GSS-ikkut sungiusariaaseqarput. Assammik arsarnerup saniatigut kisianni aamma nukittorsarnerit qasujaasarnerit eqqarsaatigissagaanni. Taamaattumik taakkununnga unammillersinnaaniaraanni imminnut piumaffiginerit annertoorujussuussaapput. Inuttut ataasiakkaattut kisiannili aamma suleqatigiittut. Maannakkut Ilulissat timersortarfiat kissakkiartulaalersoq soorlu aamma malunnartoq. Aamma inuit isersimasut amerliartorusarmata. Tassa sulillutik soraartut tamaanga isaallattaalereerput. Kaassassummi arsartuusut isersimaqqaartinneqartut taagulaarsinnaassuatit. Tassa aqutsisuuvoq nummer 12, Randi Larsen. Koqqani. Taava saamerlermi fløjimiittuuvoq nummer 6, Heidi Kreutzmann. Saassussippata normuit ersarinnerulissammata. Aap. Takulaarumaarpakka. Maanna GSS-imi saassusseqqaartut taagipallulaannginnarniartigit Panu. Lykke Frank Hansen. Lykke Frank Hansen. Najaja Lyberth. Andrea. Kiisalu. Arnannguaq Stenholt qeqqani. Stregimi. Bruno Bagger. Una. Angutinukua isigikkit. Ajuppugut. Mailakina. Louise Broberg Nielsen ippassaq uffa takoreerluni. Haja. Angutit akornanni. Arnat akornanni anguarsartunngoraluarput. Yes. Aammami ilaannikkut arnat angutitut ateqariasaarsinnaasarput. Angutillu. Haja. Ilai aamma arnatut ateqarsinnaasarlutik. Taamaalluinnarpoq. Sukkasuumik saassussinertik. Ja. Iluatsippaat. Lykke Frank Hansen. Immaqa Kassassuup massakkut saassussisui najoqqutaralugit arsartut isersimaqqaartut taakku taagorsinnaanngorpagut. Arnaq Kreutzmann, Randi Larsen, René Nielsenilu avataani arsartuupput. Frederik Lyberth, fløj aappaani, taava illuatungaani. Sørine Martinsen stregimiittoq, Andrea maannakkut. Andrea Carlsen. Andrea siorna. Sinniunikuunnguatsiaraluarporma ila. Suu, Andrea Andreaseniuvoq. Aap. Siorna Andrea GM-eqataannguatsianngilaq meerartaarnikuunngilaq. Aa, okay. Anginngitsunnguamik meeraqarput. Aamma GSS-imi arsarluartartut ilaat aapparivaa Miki A. Heilmann. Aa, okay. Nummer 3-qatigalugulu. Maannakkut unammineq minutsit tallimat ingerlanerinnaani GSS pingasoqaqqaarpoq. Tassa Andrea takusinnaasarpoq malillugu soorlu aana meerartaarsimanngitsoq isikku. Sungiusarluarsimavoq. Naja, Lykke. Lykke taamanna arpaffissalerlugu arsamik tunineqaraangami sakkortoorujorujussuarmik uleriartarpoq. Målmand attoraluarpaa kisianni tassa sakkortungaarami. Arsaq ilummut assakaaginnarpoq attoraluaraluunniit. Aamma tupinnanngilaq eqqartorneqangaatsiartarnera ukiorpaalussuarni aamma taamatut pimoorussilluni ingerlaannaavittuunikuunnguatsiarmat. Takusinnaasarput malillugu aamma Kaassassukka ukua suli takunngilakka systeminik atuillutik. Arsarnermik ingerlatsinerat. Målmandip annaappaa. Annaappaa. Marie Berthelsen. Sakkortugaluarpoq. GSS maannakkut. Naja Panu, kiisalu Lykke Frank Hansen. Ingerlaartitsisuliullugit ammaaniarsarilerput. Forsvarimilli iluatsitsiffigitipput. Saassussinertik iluatsinngitsuullattaaginnaramikku Kaassassummiut. Ajunngivissortumik illersuigaluarput. Unitseriarlaattaallugillu akornuseqattaarpaat GSS-ermiut saassussineq. Systemimik aallartitsiniarpasipput. Aallarput. Tassa sukkasuukkasiugami imaaleriagassaanngilaq, siuarfigivallaalaartorlugu Naja qaangigassaanani saneqqutipallattarpoq. Unitsitassaanani. Aa, unitsitassaanani qaangigassaanani. Uanga qallunaajaraangama affarmik kukkulaartarpunga. Ajunngilaq. Maannakkut Kaassassummi saassussineq ingerlanneqarpoq. Arnannguaq Stenholt. Naamik, kukkunnga. Nummer 7. Yes. Sørine Martinsen. Qanoq, Sørine Martinsen, ila. Okay. Passiivillutigaasut tunioraateriarlutik kattornanngu tassa aallarput. Taanna arlalerialerpaat. Atuakkat. Suu. Taanna arlaleriarniarunarpaat ammarseriaani. Oqaasissaaleqinalaarniartoq soorlu. Tassa. Kisianni allatut ajornartumik unamminerit ilaat taamaattariaqartartussaapput kisianni maannakkut uani naatsorsuutigineqassooq GSS-ermiunut nersualaarinninngaatsiartariaqassasugut taama arsarnermut kusanartigisumik takutitsisinnaasarmata. Eqqaalaarsinnaavara uanga aamma assammik arsartartut kattuffiat pilersaaruteqarmat ukiuni tulliuttuni holdit ingerlalluarnerusut piareersarluarsimanerullutillu angusarissaarnerusut første, anden divisioninut agguaasalernissaq taamaalillutik anden divisioniniittut inerisariarlutik første divisioninut qullartarsinnaanissaannut periarfissamik pilersitsiniarlutik. Ukununnga massakkut unammisutut ittunik takusaqartarneq immaqa akuttornerulissuaq taamaalilluni. Isertitaat pingajussaat isertippaa. Una apeqqutigilaartariaqassuara taava Kalaallit Nunaanni assammik arsarlutik ingerlatsisartut klubbit immaqa tassa qalunnimmi quliuppat arnat eqqarsaatigalugu. Taava qanormita unammersuarnerni soorlu første divisionini immaqa hold sisamaat, anden divisionimi hold sisamaat. Tassa taanna eqqartorneqassooq qanorpiaq agguataarniarnerlugu. Sukkasuminngaanniit aatsaat eqqarsaat. Saassussineq. Tamatumuunakkut. Tassuunaannaavik Aantariaq atorluappallaniarsarisaqattaarpaa. Arsarnerup, arsaaffiup isuani arsartuuvoq. Ukiorpaalussuit ingerlanerini playmakeritut tassa arsarnermik aqutsisutut inissisimasarnikuugaluarluni. Immaqa panu paarlatsissimagaangat aamma tassunga inissisimaffimmi pisarpasippoq ilaa. Tassa taamaappasippoq. Aamma siorna Aantariaq nassannaartuni meerartaarneq pissutigalugu arsarnikuunnginnera tassami takussutissaqarpoq aamma allat periarfissaqalersimaneri tassani Aassaa torrak. Inissiinissaminnik. Wow. Ippassaq Nagdlunguamut unamminerani tassa taanna aamma massakkut kusanarluinnartumik. Bakkimik tunioraallutik. Qeqqanut tunniuttuusaariaraluarlugu qeqqaniittup akornagu bakki akoriarlugu fløjimi. Team timeout. Kaassassuk. Kaassassukkup måli ataaseq isertitartik allisinniassallugu qanormita pilersaaruteqarpat. Angrebissagut sivisuumik fløj krydsit. Fløj krydsilertarlugu centerilu. Ajorpaat ingerlateqqiinnartarlugu angrebi sivisuujussaaq. Ila. Forsvar 3 meter sinniaqattaassuugut. Måli ikitsinniarsarilugit. Ila. At imatut ulapeqattaarassi massakkut iluarsaarput angrebi sivitsorlugu. Iluatsinngillat taava nutaamik. Ila. Aamma. Aamma. Randi, aftalelioraangavit taputilaartarlugu. Aatsaannguaq paasinngitsoorakku. Forsvarimi isumaqatigeertassaasi. Samileraangavit saqitatsi iluarsuutit aamma. Ila. Qutsinaartooqattaarakku aamma uannut. Uani. Oqassaatit. Aamma. Aa, oqa. Overgang aamma amerlanerusinnaapput. Ila. Iluagisaqarussi oqarisi. Aat. Ila. Suleqatigiinnerunissartik isumaqatigiissutigerpaluppaat, suleqatigiinniarnermikkut paattooqatigiittaqattaarnertik iluarsinniarlugu. Isumaqatigiipput taavalu aamma systemit nalunnginnerusutik atorluarnissaat aamma isumaqatigiissutigerpalullugu. Unamminermi aamma isaatitsiffigineqarpallaannginnissaq, nikingaarujussuarpallaannginnissaq sungiusaasuata aamma eqqaavaa. Sivisuumik saassussillutik taavalu 3 metererniaqattaarnermik piumasaqarpoq. Tassa GSS pisarnermisut eqqissiulluni tunioraatilaariarluni inissilaariarlutik aallassappunaasiit. Panu, Najaaja. Tassa malunnartarpoq ukua GSS-ikkut allat naleqqiullugit ungasissorujummik qeqqata missaanninngaanniit tunioraallutik aallartittarput. Appaffissartik takinerutinniarlugu. Naja Lyberthip isertitami aappassaat maannakkut isertippaa. Maluginiassuat Kaassassummiut saassussissapput 3 meter qaralaannguani. GSS-ikkut qeqqata missaani tunioraattarput. Taamaallutik ukua Kaassassukka arpaffissakitsuaraallutik tunioraateqattaassapput. Arnannguaq Steenholdt tiunngitsoq uku paarlaattaqattaarikka, Randi Larsen kiisalu Arnaq Kreutzmann kiisalu Sørine Martinsen avataani maannakkut arsartuliillugit Kaassassuk saassussisaqattaarpoq maannakkullu titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq immaqa tummarneqarsimammat assersuisuninngaanniit Kaassassuk strafferluni isertitseriassaaq. Tassa ilisimasakka uanga malillugit. Målmandip annaappaa. Aka Larsen aamma Randi Larsen qatanngutigiipput. Taava aamma qatanngutaa alla aamma Nagdlunguami arsaqataavoq Aimannguaq Larsen. Tassa eqqissiivillutigaassaat tunioraaterusaarput. Tassanngaannaq aallarniarlutik. Tassannga tassa aallareerput. Arsaqaratik aallareertarput, Lykke arsaqarani aallareerpoq. Oj. Lykkemut tunniutissanasoralugu parkileraluarpaa. Iluatsinngitsuulaarpaat. Arnannguaq Steenholdt tassa nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata eqqaasaat aamma attaannguaq muminnermi oqaloqatigigakkit. Forsvarimi atorluartakkani aamma ukiortussilermat taarserneqarnissaanut aamma piareersalereersimalluni. Tassa kisianni tassa massakkuugallartumik taanna atorluartagaa forsvarimi sulitillugu nunanut allanut unammiartoraangama. Piumassusilikasiugami taanna tunniutiinnanngisaannarami. Sakkortoorujummik illersueriaaseqarpoq. René Nielsen qeqqani maannakkut agguaaniarsarisuliullugu Kaassassuk saassussigaluarpoq. Isikkamik nattortoorsimagamiuk. Minutsit 14 ingerlanerani målimik ataasiinnarmik isertitsinikuulluni. Soorunalimi aamma eqqarsaammernilaanngitsoorsimanavianngilaq qanoq iliussanerluni. Eqqarsarnartartorujuuvoq sungiusaasuulluni taama sakkortutigisunut unammisitsiniarluni aamma piginnaasat unamminermi imaaliallaannaq allanngortikkuminaattarami. Ukiut arlerlugit imaluunniit ukiup ataatsip iluani piareersarneq annertooq atorlugu aaqqinniagassaasarami tamakku. Imanna massakkut unammisunut nikanginninnianngikkaluarluni kisianni tassa piareersarneq tassa taamaappoq. Takusinnaavarput. Avaqqutiinnapajulaariarlugu Panup akeqqani trippilerluni saneqquteriarluni isertitami aappassaa isertippaa. Avaqqutaarilaariarluni. Oqilasoorujussuugami GSS-ermiut. Sukkatsisarsimanngikkaanni imaaliallaannaq anguneqarpiarsinnaanngillat. Oqilasoorujorujussuupput. Qasujaaginnaratik kisianni aamma oqilallutik. Lykke Frank Hansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq tunuaniit ajammagu. Intervaltræningertarsimagunarput annertuumik aamma taamaalillutik. Kaassassuk marloraartillugu René isertitsivoq. GSS-ikkut unamminerup affaa qaangiummat. Naluara Kimmip marloraarnera iluaagalugu team timeouternersoq taanna ilimanarpallaanngilaq. Immaqa imertilaarniarlugu. Joo. Asuersaartilaarniarlugu taava immaqa systemit suut allat misileqassanerlugu isumaqatiginninniarlugu. Naanassaaq Andrea ikiuteqqaassaaq ila. Taava kontra tulliujumaarpoq. Kontrami tunioraallugu periarfissaqarnerussaaq taava. Iluatsinngippat aallaqqaataanneriarlugu taakku aftale Naja ingerlatikkumaarpai. Aamma. Aamma hej. Yes, Kimmip taktikkia taanna international håndboldip silarsuaaniippaluttorujussuusoq tusaasinnaavara. Arsarneq sukkasooq, sukkasumik saassussineq. Atorneqaqqaariarluni taanna iluatsinngippat taava aallaqqaataaniit isumaqatigiissutinik Kimmip oqarneratuut Najaajap aqutaanik aallartitsisassapput. Takusinnaavarput maannakkut Nivi Berthelsen isertinneqarsimavoq kiisalu aamma Anja Heilmann. Anja Heilmann isertinneqarsimalluni. Kiisalu nummer 15, Ulla Kleist aamma GSS-imi isertinneqarsimavoq. Isuaniittutik stregitillu taarsersimavaat. Ai. Anja Heilmann. Arpallutik taamannak iseriartulereeraangata unitseriagassaannik ajorami taamaallutik arpaffilersornaveersaarnissaannik Kaassassuk eqqarsarnerusariaqaraluarpoq. Tassa Anja Heilmann aamma ukiuni kingullerni malunnartumik takutitsilluartunut ilaasalernikuusoq maluginiarnikuuara. SAK-ni Anja arsartarnikuugaluarpoq. Ilinniarnini pissutigalugu immaqa Nuummiittumassa. Sakkortuallaanngitsunngaamik isertitseriaraluartoq. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummartumik isertikkaluaraa atortinneqanngilaq. Ai. Ai. Mianersoqqussummik. Nittaavigineqarpoq. Tamanna sukkatigisut Sørine Martinsen. Unitsinniaraanni nukittusariaqaramik siusinaarlugillu unitsillugu. Arpallutik sukkatsippallaannginneranni unitsitassaagamik nukkiorluni. Taamaattumik unitseriagassaarpiarneq ajorpoq. Tassa maannakkut takusinnaasara malillugu aamma Ilulissarmiut isaallattaarujoorput, kisiannili takusinnaasattut maani inersuarmi timersortarfimmi unammiartuunerusut isiginnaariakaasimapput. Imaassinnaavoq aamma uani unamminerup siumut takorloorikkami soorlu nammineq pissangananngippallaarnissaanik eqqarsarlutik maannakaanngitsoorsimasut naluara. Imaassinnaavoq angerlarsimaffimminni unammisussat unnummut Nagdlunguakkut unamminerpata timersortarfik punaasiit aalangajattuinnanngorluni kiassuartilerneqartoq nunaqqataasunngaanniit. Nunaqqataasut pisariaqartittussaagamikku nunaqqatiminni illersorneqarnissartik. Assa torrak, yes. Utumiittut takoriasaarlugu tunivaa. Meeqqat aamma isiginnaartut imaattunik timersuutimik pitsaasumik takutitsineq malugilluartassagaat, tassa maligassiuineq GSS pigimmassuk. Takusinnaasarput aamma malillugu unillatsiarneqaraangat meeqqat avalapallattarput aamma nalunngikkami nuannaartorissamik pissusaannik sungiusapallalaartartut. Meeqqat akunnattoorneq ajorami tamakkununnga. Taamaalluinnarpoq. Qujanartumik ilaa. Kaassassummiit René. Misiligaluarpoq. Anja. Taannali atorluarlugu. Anja aamma sukkasoorujorujorujussuugami. Kaassassummiit maannakkut pingasoqarnissaminut periarfissarsiulerput minutsit 19-it sekundillu 27 ingerlareersut. Nummer 3 isersimavoq, taanna Uiloq Berthelsen isertinneqarsimavoq, kiisalu nummer 10 René Nielsen. 12 Randi Larsen, taakku uani arsamik katattisaqattaarneq assorsuaq Kaassassummiit atorneqarpoq. Tassa sungiusaasup oqareerneratut maannakkut sukkasumik saassussineq iluatsinneqanngimmat GSS-ip isumaqatigiissutinik suliaqarnissaq aallartippaat. Nivi Berthelsen. Torrallakillugu tunivaa. Periarfissaq annikitsuarannguaq atorlugu Nivi aamma måleriarami isertippaa. Assorujuk GSS-ikkut nuannisaartarunarpoq taamanna. Suu. Unammillutik arsarnermik periarfissinneqaraangamik. Isumaqatigiissutit sungiusarluarsimasat atorluarlugit iluatsittumik kusanartumik isertitsilluni aamma. Nuannertorujussuussaassagami. Taavalu ataasiakkaannginnannguunngitsoq kisianni isertitat arlalissuit taamaat. Suu. Kaassassuk pingasoqartillugu maannakkut isertitsisoq tassaavoq Randi Larsen. Uani unammisut tulliuttut eqqartoqqilaarsinnaavagut, imaassinnaammat isiginnaartut allat maannakkut aatsaat angerlarsimaffimminnut apuussinnarlutik fjernsynertik eqqammersimagaat. Una unammineq naammassineqarpoq minutsini marlunni. Anisitaavoq René Nielsen. Eqqaaleruttorikka taakku. Aappi. Unammisut tulliuttut aamma maani KNR TV-kkut aallakaatinneqartussat eqqartorujuulaarsinnaassavatit, uanga iggiara ilualaarami. Aappi, tassa ukununnga unammisut tullinnguupput GSS Norsaq HC-lu angutitai. Taakkua pissanganassaaq Norsaq, siorna Norsaq HC GSS-ilu finalemi imminut naapinnikuupput. Massakkut Norsaq qanoq inissisimasinnaanissaa pissanganarpoq. Taava Nagdlunguaq aamma Norsaq HC arnartai unammisussaapput unnugu arfineq-marluk missaani. Aamma taanna pissanganaqatarsinnaavoq. Tassa aamma pissanganaqatarsinnaavoq. Norsaq HC ippassaq Kaassassummi unamminermini, Nattorulammi unamminermini ajugaanikuupput. Aamma Nagdlunguaq Nattorulammi ajugaanikuupput. Pissanganarpoq qanoq inississinnaanersut. Unamminerli pissangannarnerpaaq taannaagunarpoq unnugu kingullerpaallutik unammineqartussat Nagdlunguaq N-85-ilu. Nini Mølgaard aamma isertinneqarsimavoq maannakkut GSS-imi. Periarfissanik ammaassinissaminut ajornartorsiullattaapput. Kaassassummi. Randi Larsen arsarluarpoq assut. Kaassassummeersoq. Aappi, Kaassassummeersoq. Ai. Panu, ullumikkut iluatsitsisarneri akuttunerulaarpasittoq soorlu. Aamma anillassimatsillattaagamiuk Kimmi. Aap. Massakkut Lykke peerlugu anillatsillugu Panu atorpaa. Arsartunik. Stregi marlunngortinneqarsimasoq maannakkut takusinnaavarput. Taamaasillutillu Anja Larsen. Anja Heilmann. Anja Heilmannip punulluni isertitseriarsinnaanissaanut periarfissaq aamma annertunerusoq pilersinnaallugu. Una nummer 11, Nini Mølgaard, titarnerup killingani ammaanmani ima ajornartorsiutiginagu Anja Heilmann pulaa. Screenerlugu. Screenerlugu. Håndboldertartut oqariartaasiat malikkaanni. Maannakkut Kaassassummi. Saassussisut. Team timeout. Kisitsisit uku arsartut qassiunersut. Dommerbordimi dommerit aqutsisuat. Immaqa. Paarlagiissaammat taakkua paatsiveerutilerunaraluartut ataatsikkut qassit isersimanersut. Kisianni GSS-ikkut misigittariartutigalutik kukkunissaat ilimaginngilara uanga. Tamakkuna. Oj, tunuaninngaanniit ajassimmat maannakkut GSS strafferluni isertitseriassaaq. Minutsit marlunni anisitaavoq. Aap. Normua tunuani takulaariarlugu. 5. Nummer 5. Arnaq Kreutzmann. Nini Mølgaard. Ai. Ai. Qulaateerariaraluarpaa. Ulla Kleist måleriaraluarpoq. Loppimi aamma taanna taasarpaat. Kaassassummiut soorlu uani, yes, aappi sukkatsikkamik imaaliallakkami isertikkaluarpaat. Taamani sukkasuumik tunioraateqattaarsinnaagunik måli amerlanerusut isertissinnaagaluarpaat. Neriunniartami taamaalissasut. Ila. GSS-ikkut maannakkut marlunnik titarnerup sinaaniittuerlutik saassussipput. Aamma taanna iluatseqattaarpaat nuannerpoq. Pilunnguaq Broberg. Yes, sungiusaasup imannak soorlu oqaatigalugu piareersarluarsimaneq uani aamma takutippaa soorlu assersuutigalugu immaqa unamminernik allanik naligiiffiunerusunik unammilissagunik assigiinngitsunik periarfissarsiorluarsinnaanissamut piareersarneq maani aamma misileraanermi atorneqarpoq. Maannakkut Kaassassummi saassussisusut tassaapput Sorina Martinsen talerpiata tungaani, Randi Larsen qeqqani kiisalu René Nielsen silataani arsartoralugit. Soorlu inuusuttuarannguamik isertitsisimarpasittoq aamma. Fløjq. Anu. Isertinneqarsimavoq nummer 13-imik kiatsilik, Kelly Bertelsen. Panup isertitaasa pingajussaat. GSS-imi isertitsinikut siammasittutut oqaatigineqarsinnaalluarput. Tassa taamaappoq. Massakkut tamakkeqqipput Kaassassummiut. Arsarnertik nalinginnaasumik ingerlateqqissinnaalerpaat. Aatsaannguaq Randi Larsen qeqqani aqutsisuugami. Aqutsilluartorujuugaluarpoq. Tassani inissisimassissinnaagaluarpaat. Randi Larsen nassuerut aqutsilluaraluarpoq. Maani annaakkamiuk qujanartumik. Sukkasuumik saassussineq misilikkaluaqaat. Eqqissiivillutigaasiit tunioraaterusaalerput. Aamma uani assammi arsarnermi soorlu arsaq iluamik kaavisinnagu natermut tutsittaqattaarneqaleraangat arsap ingerlanneqarnerani arriillivallaartumik arsarneq ingerlaleraangat ilummut pulasinnaanissaq ajornarsinerulertarpoq. Tamannalu aamma Kelly Bertelsen måleriaraluarpoq. Unammisaqattaarnermi atulerneqartoortarpoq. Iserniutaa Lykkep isertitami pingajussaa isertippaa. Minutsit marluk qaangiuppata immikkoortup siulleq naammassineqassaaq. Sukkasuumik tunioraanneq ingerlaleraangat. Assoruut tassa taanna René Nielsen arsarluartarpoq aamma. Ippassaq aamma takutitsivoq. Tunniutiinnajanngitsumik pissuseqartoq. Isertitami pingajussaat isertillugu maannakkut isertitsisuuvoq René Nielsen. GSS-ikkut inissisimaffitsik nikerallattaavaat, inissisimaffik ataasiinnaq piginaveersaarlugu tassa Lykke sakkortoorujorujussuugami tikinneqanngikkaangami ingerlaannaq aamma angigami. Tikinneqanngikkaangami ingerlaannaq suut tamaasa qulaallugit måleriarsinnaasarpoq. Takusinnaavarput aamma massakkut Lykkep Kaassassuk aqutsisorisaat paarigaa. Angissutsimik nikingasorujussuupput. Aap. Minutsit ataasiinnaavoq Kaassassiup arfinileraarsinnaanissaminut periarfissarsiornerani. Arfinileraarsinnaapput iluatsikkunikku. René Arnaq Kreutzmann kiisalu Sørine Martinsen. Avataani arsartuupput. Ui. Tassa malunnarpoq René assorsuaq sakkuguniarsarigaat. Aamma pulariallarput. Paasinarpormi taamaassappata. Suu, aamma taamaattussaarpasikkamik. 3 meteriminngaanniit René arsarnerup immikkoortuani ilimagisattut qeqqanut inissippoq Lykke anginersaagami. Unamminerup immikkoortua naammassivoq. Tassalu unammisuullutik GSS Nuumminngaanniit kiisalu Kaassassuk Maniitsuminngaanniit. Immikkoortup aappaa aallarteqqilerpat tamangaanniit tutsiuteqqikkumaarpugut. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.